Venerable Joshua Owoyesiga, owagaita abagore aba yaabashaba okwebembeza Yesu omu maka gaabo kandi bakeerinda ebikorwa bya sitaane ahagati y'obushwere bwabo. Ninkuha ebintu byangye byona eby'omu nsi. Ninkuha ebintu byangye byona eby'omu nsi. Omu iziina rya Tataitwe, N'ery'Omwana. N'ery'Omwana. Obushwere n'ekintu eky'ekitiinisa kandi ekyateebwaho Ruhanga abantu batakasiisire. That's point number one. Tushemereire kumanya ngu obushwere oburikwera n'ekintu ky'ekitiinisa kandi Ruhanga niwe yaainitiatingire eki. Aha mukoro ogu Caroline Kamusiime Muhwezi niwe yaaba omugyenyi mukuru kandi yaayoreka ahabw'enki arikuhagira okugaitwa. I know sometimes when I'm doing such a thing, many people normally ask themselves why am I doing it as a woman, especially who represent women in the district. I feel it's very important for them to wed because as a woman sometimes they are not sure by the way because uh, you're there for one year, 2 years, 3 years, you're not sure if you'll stay in that home. But the moment you're wedded, you are sure and you're settled in that home. Even if you fight with your husband, at the back of the mind, you're like, ah, no, I'm not going anywhere. I'm wedded, whether I'm having problems in my marriage. Omukoro gw'erizooba gwabonera munonga obu abagore barikwingana bataano erizooba barahira ekirahiro eky'okugira ngu nibaija kuba nibakundana mpaka erufu eribatanira. Omuganda bakuru b'amakanisa g'enyikiriza y'abarokore omu disiturikiti ey'e Ibanda borekire obutashemererwa ngu tibarikuheebwa kitiinisa omu mirimo yaabo. Ebi babigambiire pooriisi obu ebaire neebabuganganaho aha kanisa eya Grace Fellowship omu disiturikiti ey'e Ibanda. Enshonga eyebembeire n'okugira ngu abarokore nibabazibira kuramya barikuteera orwari kandi kyahika aha mabaara tihaine orikugakwata aha mukono. Kandi nituba tutarikuyomba kureka nituba nituramya. Actually itwe nituba tutarikuteera rwari kureka nituba nituramya kwonka abandi bagira ngu obundi nitubayomberera kwonka okuramya kwaitu hamwe bakuhinduramu oruyombo. Omu kugamba kwa Kamishana wa Pooriisi omu by'okucondooza, tasiimire amakanisa okweringaaniza n'amabaara. Jesus exercised a lot of wisdom in whatever he was doing. Yesu akaba akozesa obwengye ebi yaabaire naakora byona n'ebizibu ebi yaabaire naagarukamu. So, in my understanding, Omu kwetegyereza kwangye. there is no wisdom in us saying, Why do you allow bars to operate? Why don't you allow us at the church to work? Hati eki n'eky'abariisa. Mbwenu abariisa, ekyo n'eky'obwengye. Tiky'obwengye kutandika kugamba, Kandi ahabwaki noreka ab'omu baara bakayomba kandi itwe mukagira ngu tutakaayomba? Unless you are saying you are to go to a bar. Kwihaho mwaba nimugira ngu naimwe nimuyomba nk'ab'omu baara. The two are not the same. Ababiri timukushushana. So you cannot compare apples and oranges. Tokayerenganisa n'omuntu w'ebaara. Kamishana wa Pooriisi Mubiru hoona nabwo abahabwire okukoresa ekiragiro ekya NEMA baaba bari omu kuhimbisa. Naho orwari tushemereire kuba nibihika. They even give you measurements of how the sound should sound like. Kandi batuheereza na obwingano obu orwari rushemereire kuba nirwingana. But I am going to leave this with the DPC to read it. Kwonka mbwenu eki ninza kukitsigira DPC. Ensi egi yaatuyamba okumanya ebiragiro n'otukumanya ahu turikukoma. Eky'okureeberaho, nk'oku tushemereire kuba nituyamba aha bataka baitu obutabayomberera munonga n'okukwatanisa nabo tukamanya ebiragiro ahu birikugamba aha rwari nainga obutayomba. Gashakwa Job Namanya na Timothy Mushabe.